Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Бадра Гәынбеи Урыстәыла арегионқәа рхаҭарнакцәеи онлаинла реицәажәара мҩаԥысит Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аусура алҵшәақәа иахшьаалан. Аурыс поетцәа ражәеинраалақәа реизга аԥсуа поезиахь еиҭаганы изнылаз ашәҟәы «Амзеи амшыни» захьӡу аӡыргара мҩаԥысит. Лаҵарамзеи рашәарамзеи рзы Риҵа иаҭаау аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәамызҭгьы, хынгәамза иаԥнагеит. Нанҳәа мза 5 Пицунда иамшуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Пицундаа рымш рыдиныҳәалеит. Ари ақалақь ижәытәӡатәиу аҭоурых ду амоуп. Иара ахыҵхырҭа шьақәырӷәӷәан ахәбатәи ашәышықәсазы ҳара ҳиера ҟалаанӡа. Ашәышықәсақәа рыҩныҵҟа Пицунда акрызҵазкуа доуҳатә культуратә центрны иԥхьаӡоуп. Пицундатәи ауахәама акәзар, аҭоурыхтә ҵакы змоу архитектуратә баҟоуп. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы фырхаҵарыла рџьынџь дгьыл рыхьчеит. Аиааиреи ахьыԥшымреи ҳзаазгаз иҭахаз ҳаибашьцәа гәымшәақәа ргәалашәара аҿаԥхьа ҳкырхоит. Иазгәасҭарц сҭахуп, Пицунда ақалақь астатус арӷәӷәара аус аҟны аҵак ду змоу шьаҿаны ишыҟалаз иҳадаҳкылаз ақалақь ахатә биуџьет ашьақәырӷәӷәара. Гәык-ԥсык ала Пицунда ԥшӡа аизҳазыӷьара аҭәасшьоит, ҭаацәацыԥхьаӡа агәабзиареи аҭынчреи аихьӡарақәеи рзеиӷьасшьоит, уаҵәтәи амш лаша агәрагара рыцзааит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Пицунда амш азгәаҭара иалагеит ақалақьтә стадион аҿы. Апрограммаҿы иҟан еиуеиԥшым ахәыҷтәы хәмаррақәа, аспорттә еицлабрақәа, еиҿкаан аџьармыкьа, иара убас агастрозона. Аныҳәа хыркәшахоит концертла. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба инапхгарала имҩаԥысит онлайн еилацәажәара. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза акурорттә сезон азы заатәи аихшьаалақәа рыхәаԥшра. Аилацәажәара иалахәын аԥыза-министр Владимир Делба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладков, аекономика аминистр Ҭеимураз Амқәаб, Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аиҳабы Руслан Блиндиук. Авидеоконференциа еимадарала аилацәажәара рхы аладырхәт Урыстәыла атранспорт аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Зверев, иара убас Свердловтәи, Нижегородтәи, Самаратәи, Омсктәи аобластқәеи, Ханты-Мансийсктәи автономтә округи Ареспублика Башкортостани рхаҭарнакцәа. Аилацәажәара аартуа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ишыхҭыс духаз ареспубликазы Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аартра. Лымкаала иазгәеиҭеит ари апроект ахархәара азура атәылазы иамоу астратегиатә ҵакы. Аԥсшьаҩцәа рзы аинформациатә центр аатит Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәазаҿы. Ари аус аԥшьнагеит атуризм аминистрра. Хықәкысгьы иамоуп аҳаирплан иаанаго атуристцәа Аԥсны адгьыл ршьапы анықәдыргыла инаркны иахьцаша, иахьааша, иарбан ҭыԥ ԥшӡаррақәоу, культуратә баҟақәоу изҭааша рзеиҭаҳәара. Атуризм аминистрра ахаҭарнак атуристцәа ирзеиҭаиҳәалоит ареспублика иамоу аихьӡарақәа, аԥсабара аԥшӡара. Иара убас ари ацентр аҿы хәыда-ԥсада аҭелқәа рзы асим-картақәа рырҭалоит. Атуризм аминистр Ҭемураз Лагәуа излазгәеиҭаз ала, аиԥш зеиԥшу ацентрқәа аԥҵахоит Ԥсоутәи аҳәааҿы, Аԥсны аихамҩатә вокзалқәа рҿы. Аԥыза-министр Владимир Делбеи Очамчыра араион абаҳчатә культурақәа раарыхыҩцәеи еиԥылеит. Аиԥылара атема хадас иаман акырпыжәи ашьынкеи рыҭираҿы ицәырҵыз ауадаҩрақәа. Владимир Делба иазгәеиҭеит аиҳабыра уажәнатә аусмҩаԥгатәқәа жәпакы ишрызхәыцхьоу ари ахырхарҭаҿы ацхыраара аҟаҵаразы. Хаҭала иаҳҳәозар, ԥхынгәымза 15 инаркны жьҭаарамза 15-нӡа Аԥсныҟа иҭаргало акырпыжәи ашьынкеи аҳазатә шәахтәқәа рықәҵоуп. Ақыҭанхамҩа Аԥсныҟа амиа-министрра ахаҭарнакцәа адырра злаҟарҵаз ала, аҵыхәтәантәи хәышықәса Аԥсныҟа иҭаргало арҭ аалыҵ хкқәа ԥшьынтә рыла еиҵахеит. Аҭыԥан иаадрыхуа акырӡа еиҳахеит ҳәоуп ари иаҳәо. Иахьазы Аԥсныҟа иҭагалоуп 642 тонна. Ари арыцхә аҟынтәи 575 тонна кырпыжәуп. Ақыҭанхамҩа-министрра алкаа злаҟанаҵо ала, аҭыԥантәи аусҭкылаҩцәа ирылшоит аԥсуа џьармыкьа кырпыжәлеи шьынкалеи аиқәыршәара. Аекономика министрра адырра ҟанаҵоит Гагра араион аҿы автомобильтәи апассаџьыртәи мҩангара аус азакәанԥҵара иахьынӡақәшәо аилкааразы. Агәаҭарақәа еицымҩаԥыргоит аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциеи аекономикатә цәгьоурақәа рыԥырҟәҟәааразы аҟәшеи. Иҳараӡакгьы русура ҭырҵаауеит апассаџьырцәа рымҩаԥгара знапы алаку автобусқәеи амикроавтобусқәеи рныҟәцаҩцәа. Агәаҭарақәа раан ахшыҩзышьҭра ӷәӷәа арҭоит амашьына аԥсҟы зку шәҟәыла иахьынӡеиқәшәо. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа-фымца мч» алаҳәара ҟанаҵоит, аамҭа-аамҭала еихшаны акадрқәа асистематә программа разыҟаҵара ишалаго азы. Аԥсны афымцамч мҽхакы ҭбаала амодернизациа ианахысуа аамҭазы акырӡа аҵанакуеит аспециалистцәа рдыррақәа реизырҳара. Ари аԥшьгамҭа афымцамч аусзуҩцәа атехнологиа ҿыцқәа рганахьала рдыррақәа акырӡа иарҵаулоит. Ари стратегиатә сессиоуп, хықәкыс иамоу аҩныҵҟатәи афымца система аилыргара, аҩныҵҟа иҳамоу апроблемақәа еилырганы, рырманшәалашьа, рырҽеишьа ишахәҭоу институтла азнеишьа аҭаны, ирҿыцны, ирманшәаланы, уажәтәи аамҭа ҳазҭагылоу ҳацныҟәартә еиԥш, алшара аанагартә еиԥш астратегиа аиқәыршәара, анаҩсангьы ҳусуцәа рҟазара ацҵара, аизырҳара, убриоуп хықәкыс иамоу, убриоуп аиҿкаара ҳазҿу. Амшын Еиқәа афымцамч аҩныҵҟа, нас, ари аусқәа мҩаԥганы иҟаӡамызт уаанӡа, аԥхьатәи шьаҿоуп иҟаҳҵо, ҳгәы иаанагоит даара алшара алҵшәа ҳанаҭоит. Риҵатәи амилаҭтә парк есышықәса рхыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа зҭаауа ҭыԥуп. Дара арахь иаазго иреиуоуп зыӡбахә хара инеиҩхьоу аӡиаҵәа Риҵа, аӡхыҽҽақәа, анаԥшырҭақәа, аекстремалтә тракционқәа. Лаҵарамзеи рашәарамзеи рзы аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәамызҭгьы, ԥхынгәымза аҵыԥх уажәааны аасҭа 3500-к рыла иаԥнагеит. Исахьарку аԥсабара адунеи аазыртуа аныҟәара алагоит Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аушьҭырҭа-гәаҭарҭатә пункт ала. Араҟа аԥсшьаҩцәа абилеҭ ахәаны амилаҭтә парк аҵакыра дгьыл инықәгылоит, убла хызкуа ассир аӡиа Риҵа абара иазгәышьуа. Аха уахь инеиаанӡа аныҟәаҩцәа амҩахь ирԥылоит имаҷымкәа аԥшӡарақәа, аҭыԥҳа лылабжышқәа, аӡиас иаҵәа, убасҵәҟьа узыршанхаша акы, аԥсабара аԥшӡара зегьы унапсыргәыҵа ианушәа иузырбо аԥшырҭа. Аӡбахә ҳамҳәар залшом аӡхыҽҽа ахацәа рылабжышқәа. Ари аӡхыҽҽа азааигәара аԥсшьаҩцәа ирзыԥшуп зеиӷьыҟам аретро машьына, аклассикатә советтә фильм аҟынтәи. Аӡәырҩы уи Никулин имашьына ҳәа иашьҭоуп, мамзаргьы афильм «Кавказская пленница» аҟынтәи амашьына рҳәоит. Ҳтәыла асасцәа ракәзар, ари аԥшӡара изавсуам, ԥсуа маҭәала рҽеилаҳәаны рфотосахьақәа ҭырхуеит. Нам очень нравится чистый воздух, красивые пейзажи, доброжелательные люди, все улыбаются, шутят, и нам от этого тоже весело, хорошо. Вкусные вина, вкусные сыры, прекрасный мёд, всё отлично. Прекрасные люди. Прекрасная чача. Очень красивая природа. Такая дикая, растения, прям да, дикая, да, очень красиво. Круто. Невероятно. Очень красиво. Вода просто обладает необычайным красивым цветом и не пахнет. Мы просто из России, у нас совершенно другое. И, ну, очень классно. Архитектура тоже очень красивая, очень красивая. Да. Вы первый раз в Абхазии? Да, да, первый раз. А как узнали про Абхазию? Мы приехали с мужем в Сочи на годовщину свадьбы, и получается, что мы решили взять на годовщину свадьбы себе тур в Абхазию. Мы нисколько не пожалели. А ещё приедете? Да. Конечно, конечно. Отдельным туром напрямик в Абхазию. Да. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аԥсшьаҩцәа ирыднагало аԥшӡара анаҩсгьы, араҟа еиҿкаауп аекстремалтә ԥсшьара зҭаху рзгьы еиуеиԥшым аттракционқәа, азиплаинқәа, ауаргьалақәа, ажәакала, цәанырра ԥхала уоузышьҭуа. Абар ҳааины ҳаҟоуп Аԥсни уи анҭыҵи зыӡбахә хара ицахьоу, аҭыԥ ԥшӡарақәа инарылукаауа ашьхақәа ршьапаны ишьҭоу аӡиа Иаҵәариҵа. Араҟа аԥшырҭа аҟынтәи иаатуеит зеиӷьыҟам асахьа, ҳашьха ԥшӡақәа, икәалыкәаџьо аӡиа, аҳауа цқьа. Ари зегьы ухнамхыр залшом. Аԥсшьаҩцәа ирымоуп аҭагылазаашьа акатамаран иақәтәаны аӡиа Риҵа ахылара, уимоу, ҳаԥсуа чысқәа ргьама абара аҭыԥантәи акрыфарҭақәа рҿы, иара убасгьы аҭоурыхтә ҭыԥқәа рҭаара. Мы попали просто в сказку, невероятно, очень красиво, всё, виды захватывают дух, очень красиво. Доброй завистью завидуем вам, что вы здесь живёте и можете наслаждаться этим круглый год. Прекрасно. Вы первый раз в Абхазии? Да. Откуда приехали? Из Воронежа. А ещё приедете? Да, приедем. Уже даже планируем, куда именно. То мы возле моря, да, смотрим на него, наслаждаемся. Теперь будем где-нибудь в горах искать себе жильё. Я из Воскресенска, Московская область. Приехала сюда не первый раз. Посещаем постоянно Абхазию. Самое лучшее место, которое мы могли найти на земле. А если не первый раз, что вам больше всего здесь нравится? Атмосфера, горы, сила, сила этого места. Самое лучшее и самое красивое место на земле. Мне очень нравится море и природа тоже. И мне слишком нравится море, просто море. Иазгәаҭатәуп, лаҵарамзи рашәарамзи аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәамызҭгьы, ԥхынгәы ҵыԥхтәи ашықәсгьы иаԥысит. Амзқәа хаз-хазы даара иеиԥшӡам, аха абри ииуль месяц абжә ҳазнысыз, сынтәа иаҳа ирацәоуп 3000 бжаки инреиҳаны атуристцәа. Ииуль отдельно иаҳгозар. Ииунь хәыҷык иаҳа имаҷуп, маи зынӡа имаҷуп. Ишәгәалашәозар акәхап, число 30, 31 маи азыҳәаны 30 сантиметра ауаҭҳара асы ҳазлеит. Риҵа асы млеиӡеит, аха даара ихьҭан, убри иахсырҟьоит сара. Ииуль ҵыԥхтәи ашықәс целиком ҳахьнагӡеит. Абыржәы ҳаиҟраны ҳаауеит, ҵыԥхтәи ашықәси с начала года иаҳԥхьаӡозар, и сынтәатәи ашықәси. Аха агәыӷра ҳамоуп, абри аҩыза адинамика ус ицазар, август иаҳагьы еиӷьхоит, нас акы еиҿкаам уск ҟамлар ҳаздыруам аԥсҭазаара иахьатәи. Иара убас ишәгәалаҳаршәоит, апансионат ауаҭҳара унаӡаанӡа 54-тәи акилометр аҿы иҟоу зеиҭашьақәыргылара иаҿу ацҳа ҳазҭоу амзазы аусура ишалаго. Уи аиҭашьақәыргылара ахахьы иагеит Риҵатәи амилаҭтә парк, иагьрызтәеит 22 миллиони 700 нызқь мааҭ. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. 7 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит аибашьра аветеран Зинаида Гыдлеиԥҳа. Зинаида Аҭанас-иԥҳа диит Ҭамшь ақыҭан. Аибашьра ҟалаанӡа мҩаԥгаҩыс аус луан. Аибашьраан адырра лоуит лыҷкәынцәа Ҭемыри Ибрагими Тҟәарчал ишеибашьуаз азы. Зинаида иаразнак дара рахь дцеит, дрывагылеит. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инаркны аҵыхәтәанынӡа лыҷкәынцәеи лареи афронт аҿы иҟан. Зинаида медиаҳәшьас аус луан, ахәцәа ҿалҳәон, аруаа еиқәлырхон, изаҟаразаалак хшаҭарак ҟамҵакәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иаадырԥшыз агәаӷьразы Зинаида Гыдлиаԥҳа лыҷкәынцәа Ҭемыри Ибрагими Гыдлиаа агәымшәаразы амедалқәа ранашьан. Зинаида Аҭанас-иԥҳа лгәалашәара алаша наунагӡа илзааигәоу ргәаҵаҿы иаанхоит. Лԥацәа нарывалгыланы аибашьра далагылеит. Лыҷкәынцәа ҩыџьа, аӡәы БМП дақәтәан, егьи, Ҭемыр захьӡыз уи рыцҳа, иахьагьы дыҟоуп, аха уи, Ибрагим лыҷкәын, БМП дақәтәан, ус иуит, даара џьабаа ибеит. Аибашьра дацәынхеит, аха аибашьра ашьҭахь дунеи иԥсахит уигьы. Лмоҭацәа аӡә дыԥсит, аминистр обороны иаԥхьа дгыланы лывагылеит, хаҵамԥҳәысыз ҳәа дҳацәцагәышьеит. Ԥсаҭа лашаа. Аԥсуа бызшәахьы еиҭагоу еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵанакуа аурыс шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа знылаз ашәҟәы ҿыц аӡыргара мҩаԥысит. Ари аус бзиа алыршоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥшьгарала. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла акыр шықәса раахыс аурыс шәҟәыҩҩцәеи дареи аимадара бзиа рыбжьоуп аиҭагара аганахьала. Ари атрадициа иацҵо иахьа аурыс поетцәа ражәеинраалақәа реизга аԥсуа поезиахь еиҭаганы изнылаз ашәҟәы «Амзеи амшыни» захьӡу аӡыргара мҩаԥысит. Иааркьаҿны уалацәажәозар, аҭоурых ус иҟоуп, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла акыр шықәса раахыс, уи ажәытә совет аамҭазтәи ҳаламцәажәозаргьы, Асовет Еидгыла анхыбгала ашьҭахь еиҭа ҩаԥхьа маҷ-маҷ аимадарақәа рырҿиара, аиҩызара иҟаз, ажәытәтәи аиҳабацәа ирымаз аиҭанеиааирақәа арҿиаратә усеицура убри иабзоураны, ҳаргьы убри атрадициа иацҵо ҳаауеит. Убри ауп изыбзоуроу иахьатәи ашәҟәы иҭҳажьызгьы, избан акәзар, ашәҟәы иагәылоу апоетцәа ҳаамҭазтәи апоетцәа роуп, еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵанакуа. Станислав Куниаев еицырдыруа аурыс поет аԥхьа днаргыланы, дыҟоуп Тиуленев, Скворцов. Аԥсшәа аҟынтәи аурысшәахь еиҭаго аҩымҭақәа акырӡа ирацәоуп. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа ус хаданы иԥхьаӡаны рхы иадырҵеит аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь аиҭагара амҽхак иҵегьы арҭбаара. Иааидкыланы 20-ҩык аурыс поетцәа рҩымҭақәа аԥсшәахь еиҭагоуп. Урҭ реиҭагара рнапы алакын аԥсуа поетцәа. Ҳәарада, дареи ҳареи иҳамоу аиҩызара ауп изыбзоуроу, уҩыза агәаҳәара анрызцәырҵ, ҳара еиҳагьы гәахәарала иҳадаҳкылеит. Абар, ԥшьышықәса, хәышықәса раахыс, аиаша ҳҳәар, еиҳа еиӷьуп. Уажәраанӡагьы иҭҳажьыр акәын, аха ус имариам, нас аиҭагара ус шыҟоу ижәдыруоуп, егьа ус акәзаргьы. Рыцҳарас иҟоу даҽакгьы, 11-ҩык аԥсуа поетцәа еиҭаргеит арҭ ажәеинраалақәа, аха арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны, ишыжәдыруа, урҭ рахьынтә ԥшьҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Уигьы рыцҳароуп, ҳәарада. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын ажәеинраалақәа еиҭазгаз аԥсуа поетцәа, аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа, аҵарауаа. Ихҭыс бзианы иҟалаз аиҭагамҭа иабзоураны аԥсуа-аурыс культура ашьҭыхра арҿиара изызҳауа абиԥара рызнагара аҟны алагала шыҳараку азгәарҭеит. Арҭ акьыԥхьқәа ирбахьеит, ииашаны, ажурналқәа рҟны, агазеҭқәа рҟны ирбахьеит, аха иҿыцбыла унахәаԥшлак, иҿыцбыла иуҳәо ҟалоит, аха ихадароу, усҟангьы ҳамыԥхьахьеи, иҳамбахьеи, иахьынӡоу авторцәа, аиҭагаҩцәа, уаанӡа кьыԥхь ишаабахьала, даара аус дуӡӡа ҟаҵоуп, иашаҵәҟьаны, гәык-ԥсыкала иҟаҵоуп, аус ууп, иус дууп, ари зегьы ишәыдысныҳәалоит, ҳахгьы иадаҳныҳәалоит. Анаҩсгьы сгәы иаанагоит, иҵегь-иҵегь аиԥыларақәа ҟалап ара. Аурыс литература аҩымҭақәа аԥсшәахь реиҭагара акырӡа ирықәҿиеит аԥсуа еиҭагаҩцәа. Ажәа еицааирақәа, аиҿартәышьа, ажәа артәашьа уҳәа аҩаӡара ҳаракны еиҭагоуп. Иашаҵәҟьаны, кьыԥхь аҿы иаҳбахьоу ыҟоуп, аха иааидкыланы ас исымбаӡацызт, насгьы зынӡаск исзымдыруа авторцәагьы ыҟоуп. Издырқәогьы иҟоуп умҳәан, сахәаԥшын иҟаҵәҟьоуп, аха иҟоуп. Иахьатәи аурыс литература, нас, уи ажәытә Пушкин ихаан, мамзаргьы Твардовски ихаан, ума даҽа уҩыза, иахьа уҩыза аҩаӡара ыҟамзаргьы, ҳара иҟаны иҳазымдыруазаргьы ҟалоит, аха уи даҽа ҩаӡаран, даҽа ҳаракыран. Аха ари арҭ рылоуп иахьа, нас, аурыс литература ыҟоуп, аурыс поезиа ыҟоуп ҳәа уҳәозар, излоуҳәо арҭ рыхьӡалоуп. Угәаԥха, иугәамԥха иаҳҳәап. Сара зегь сгәаԥхоит, аха зегьы анугәаԥхогьы ҽеиӡам уи. Аурыс поетцәа зҩымҭақәа аԥсшәахь еиҭагоу рыбжьара иҟоуп Урыстәылеиԥш анҭыҵгьы акырӡа еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩаԥхьа Бедиа агәы иқәыҩуеит аклассикатә музыка. Сынтәа хынтәуп амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит Бедиатәи абааҿы» имҩаԥысуеижьҭеи. Афестиваль иалагеит ахәылбыҽха асааҭ 7 рзы. Бедиатәи анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥшьаша ананҳәа 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, уахынла 20-25. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус акуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.